D'Welt kuckt op Kopenhagen. Do fänkt nämlech haut en 12 Deeg laange Klimasommet un, bei deem e wäitgehend Ofkommen am Kampf géint d'Klimakatastrophe soll vereenbaart ginn. Den US-President Barack Obama huet ugekënnegt, awer fir déi entscheedend Schlussphas vun der Konferenz den 18 Dezember an d'dänesch Haaptstad ze reesen, a mécht domat och nei Hoffnung op en Duerchbroch. Zouversiicht kënnt awer och vu Säite China an Indien, déi viru kuerzem eréischt konkret Ziler fir e Reduzéiere vun hiren CO2-Emissioune genannt haten. Laut Hostelling International fënnt een déi beschte Jugendherbergen am Thailand, zu Norwegen, Japan, USA, Schwäiz an och zu Lëtzebuerg. De Grand-Duché kënnt am Kader vun hirem Präis 2009 vun de beschten Aubergen, HI, op déi éischte Plaz. Hostelling International ass dat eenzegt globaalt Netzwierk, dat aus Associatioune vu Jugendherberge besteet. De Site proposéiert iwwer 4.000 Aubergen a ronn 90 Länner weltwäit. De Lëtzebuerger Filmpräis, deen e Freiden ofgehale gi war, huet de Präis vum beschte Lëtzebuerger Film un House of Boys verginn. Et handelt sech hei ëm eng Libesgeschicht tëschent zwee jonke Männer, vun deenen een HIV-positiv ass. Eng Geschicht, déi deen een oder anere Spectateur duerchaus beréiert huet. In Thierry View, e Portrait vum Schauspiller Thierry van Werveke a Frënd vum Lëtzebuerger Realisateur Andy Bausch, huet de Publikumspräis konnten entgéinthuelen. Den Andy Bausch huet awer och direkt zwou Auszeechnunge kritt, den zweete Präis krut hie fir de beschten Dokumentarfilm mat D'entrée artiste.